Республикӑра чукун ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх уйӑхлӑхӗ пырать. Ун вӑхӑтӗнче рейдсем, вӗренекенсемпе тӗлпулусем, экскурсисемпе тӗрлӗ конкурс йӗркелеҫҫӗ. Шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсене ҫул-йӗр правилисене аса илтереҫҫӗ, чукун ҫул ҫывӑхӗнче хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулу Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ вӑтам шкулӗнче те иртрӗ. Чукун ҫул ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те, водительсемшӗн те пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа унта тимлӗхе ҫухатмалла мар, унсӑрӑн инкеке ҫакланма пулать. Ҫапла ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чулхула чукун ҫулӗ йышне кӗрекен ҫулсем ҫинче 81 ҫын аманнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ 18 ҫула ҫитмен ачасем, 63-шӗ вара пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Инкексен тӗп сӑлтавӗ ансат йӗркесене пӑхӑнманни. Ҫавӑнпа та ҫитӗнекен ӑрӑва мӗн пӗчӗкрен чукун ҫул ҫинче мӗнле тытмаллине каласа пани пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ман шутпа, ҫак акцин пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра пурте куратпӑр, илтетпӗр, чукун ҫул ҫинче пулакан инкексен шучӗ сахалах мар. Пирӗн ҫакӑн пиртен аякра мар чукун ҫул ҫинче те пулнӑ инкексем ҫинчен илткелетпӗр. Ачасене никамах та асӑрхаттарса хӑвармасть хӑйсене мӗнле тытмаллине. Шкулта тепӗр чух калаҫатпӑр вӗсемпе. Халь паян вӗсем специалистсенчен питӗ нумай япала пӗлчӗҫ. Ман шутпа, ҫак мероприяти питӗ кирлӗ те вырӑнлӑ. Мӗнрен тӑрать чукун ҫул? Пуйӑс мӗнле хӑвӑртлӑхпа ҫӳрет? Пралуксем патне мӗншӗн пыма юрамасть? Кун пирки Чулхула чукун ҫулӗн тӗп инженерӗн ҫумӗ Евгений Ананьин вӗренекенсене тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Акцие ахальтен мар станци ҫумӗнче ирттерчӗҫ. Кунта ачасем ҫутӑ тата сасӑ сигналӗсем мӗнле ӗҫленине сӑнама пултарчӗҫ. Эп паян нумай ҫӗнни пӗлтӗм. Мана питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Знаксене пӑхас пулать, светофор ҫине. Поезд кайнӑ чухне ниҫта та утмалла мар. Ҫул ҫинче выляма юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн поезд кайнӑ чухне сана таптаса кайма пултарать. Поезд кайнӑ чухне тӑваттӑ-пиллӗк метр аякра тӑмалла. Чукун ҫул ҫинче пурин те питӗ асӑрхануллӑ пулмалла, аслисен те, пӗчӗккисен те. Мӗншӗн тесен поезд питӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа пырать. Ӑна чарӑнма питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ. Поезд пӗр ҫеккунтра 30 метр каять. Ҫынна каҫ урлӑ каҫма вара пилӗк-ултӑ ҫеккунт кирлӗ. Ҫав вӑхӑтрах пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракан транспорта чарӑнма вӑтамран пӗр ҫухрӑм кирлӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑта перекетлес тесе поезд умӗнче чупса каҫас текенсем инкеке ҫакланма пултараҫҫӗ. Рельссем тӑрӑх ҫӳреме те кирлӗ мар. Вӗсем ҫинче шуса ӳксе аманма пулать. Чукун ҫул урлӑ каҫнӑ чухне водительсем те йӗрке пирки час-час манаҫҫӗ. Паян куна илсен Чӑваш Енре пирӗн ЖД пересем ҫинче тӑватӑ авари пулнӑ. Пӗр аваринче ҫын вилнӗ. Вӑл вилни Канашский районта Малый Кипеч текен ятлӑ ял пур. Унта железнодорожный переезд пулнӑ. Хӗрлӗ ҫутӑпа каҫса кайнӑ водитель вилнӗччӗ. И тепӗр икӗ авари Шупашкарта ЖД перес ҫинче пулса и Шупашкар районӗнче. Унта ҫынсем аманман. Штраф енчен тӑхӑр уйӑх хушшинче пирӗн инспекторсем тӑватҫӗре яхӑн материал оформить тунӑ. Унта ҫав хӗрлӗ ҫутӑпа каҫса кайнӑшӑн водительсен лишени виҫӗ уйӑхран пуҫласа ултӑ уйӑх таран или пин тенкӗ штраф. Ҫак уйӑхра ачасене хӑрушлӑхсӑр чукун ҫулсем акцие ытти районпа хулара та ирттерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.